Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahumma şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mubarek cuma künleriñiz hayırlı olsun inşallah. Allahu Tealâğa sonsuzca şükürler olsun ki, bizlerni bu balaban künge, bu balaban bayramğa yetiştirdi, mına Kebir camide cümlemizge Cıyılmağa nasip eyledi inşallah. Allahu Teala yapacağımız bütün ibadetlerni qabul ve mabul eylesin inşallah. Ve bizim bugünki mevzumız ahlâqnen alâqalı olacaq. Çünki bilesiñiz, İslâm dini, er vaqıt biz aytamız, yani aslında üç tane qısımdan, bütün bölümlerinden kitaplar aslında böyle içeriklerini alalar. O da nedir? Her hangi bir İslâmnı añlatqan bir kitapnı açqanız vaqıt, birincisi, mutlaqa imam, iman meselesi olması kerek, ekincisi, ibadet olur, üçüncisi da, bazılarında ahlâq dep yazılır, bazı vaqıtlarda da muamelât dep adını yazarlar, yani aslında ekisi de bir şeydir. Ahlâq degenimiz şey bilesiñiz ne olğanını. Yani insannıñ aslında özü, insannıñ tabiatı. Bazı adamlar yahşı olsa, biz oña ne deymiz? Dülber ahlâqlı bir adam dep aytamız. Eger yaramay işleri yapacaq olsa, biz ne aytamız? Ahlâqsız deymiz ya da ahlâqı yaman bir adam dep aytamız. Amma musulman içün belirtici faktor, eñ birinci faktor ne olması kerek? Allahu Teala bizlerni yarattı, Bizge Quran-ı Kerimni endirdi ve anda O, Allahu Teala bizlerni bizden daa yahşı bilgeni içün eñ güzel şeylerni bizlerge İslâmda, dinde bizge ögretti. İslâm bizni bir tek güzelliklerge çağıra, muhterem cemaat. Bizim ömrümiz ne içün yaratıldı? Biz ne qadar ziyade yahşılıq etsek, o qadar kârımız olur. Ne qadar yamanlıq etecek olsaq, o da o qadar bizim zararımız olur. Çünki bu dünyada, bilesiñiz, yani Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanına köre, yani boynuzsuz bir tane qoy, boynuzlu olğan qoyundan haqqını soracaqtır, dep buyura. Hiç kimseniñ yapqanları bu dünyada böyle qalmaz özüne. Allahu Teala er şeyni soracaq. Ve bizim vazifemiz, bu dünyada olğanımız vaqıt mına şu namazlarımıznı qılmaq, ibadetler etmek, Allahu Teala'yı tanımaq ve bunıñ yanında da güzel ahlâqlı olmaqtır. Yani o güzellikler bizim içimizde olması kerek. Yani ne vaqıt bu güzellikler bizim içimizge tesir etse, o vaqıt biz güzel ahlâqlı olurmız. Yoqsa, Quranda aytala, kösteriş içün Başqa bir sebep içün biz bu işlerni yapsaq, aslında baqqan vaqıt bir yahşılıq bar ortada, amma seniñ içinden o kelmese, onı başqa bir sebepten yapsañ olmay. Bizim tek sebebimiz olması kerek, biz yapqanımız bütün güzelliklerni, bütün yahşılıqlarnı tek Allah rızası içün yapmaq kerekmiz. Ve bir yamanlıq etkenimiz vaqıt, hiç bir vaqıt musulmannıñ aqlında öyle bir şey olmaz. A, men bunıñ arqasından laf etem de, onıñ haberi yoq, men böyle yamanlıqlar etem de, kimse körmey, degen şey olmaz. Eñ başta Allahu Teala er şeyni eşite, Allahu Teala er şeyni köre ve epimizni bundan sebep alıp da kerçekten soracaq bizlerge. Ve baqqanımız vaqıt, mına güzel ahlâq deymiz. Ağalarım, Quranda Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizden istegeni bütün işlerni biz yapsaq ve yasaq etkeni, yapmañız degen şeylerni de yapmasaq, ahlâqımız o zaman eñ güzel bir şekilde olur. Çünki Quranda baqqanımız vaqıt, Allahu Teala ne ayta? Meselâ, Vellezîne lâ yed'ûne ma'allâhi ilâhen âhara ve lâ yeqtulûne nefselletî harramallâhu illâ bil-haqqi ve lâ yeznûn dey. Ne demek? Onlar ki, yani Allahtan başqasına ibadet etmezler, dua etmezler, bir tek Allahu Teala tanırlar. Onlar, ve lâ yeqtulûne nefselletî harramallâh. Hiç bir vaqıt Allahu Tealânıñ haram etkeni, İnsanı öldürmek degen şeyni hiç bir vaqıt yapmazlar onlar. Onlar zina yapmazlar. Onlar yalan söylemezler. Onlar yardımğa çaparlar. Onlar fitne, fesat yapmazlar. Ve kerçekten, yani say-say bitmez. Men şimdi başlasam bunları saymağa, vaazın soñuna qadar Quran-ı Kerimde aytılğan. Güzelliklerni saysañ bitmez. Aynı şekilde Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ ahlâqını bir tüşüñiz. Bizde çoğu vaqıt aynı şey ola. Kelemiz camige, namazları qılamız, ibadetlerimizi qılamız, er vaqıt aytam, bunların bizim üstümizde bir tesiri olması kerek. Bir yumşaqlıq olması kerek. Yani ketip de vaqıt, er vaqıt namaz qılğan, oraza tutqan adam qattı bir adam olmaması kerek. Yani yüregi yumşaması kerek. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ eñ bizge balban misal olğanını er vaqıt ayta. Amma anda da ayta, ya dey, sen qattı olsa ediñ, onlar seniñ yanında olmaz ediler. Onlar aylanıp keter ediler, dep buyura Allahu Teala. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ, baqıñız, nasıl bir misali bar, ayta ki, Yahşı ahlâqlı bir adam yumşaq olması kerek. Yani kerçekten yumşaq olması kerek. Böyle qattı bir şey olsa, er vaqıt qarşı çıqqan, isyan etken olmaması kerek. Çünki insan añlay, er şey Allahtan, er şey Allahtan. Yahşılıq da, yamanlıq da bizge tüşken sabır etmek, bu sınavdan keçmek güzel bir şekilde. Ve Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dey, arañızda birisi yumşaq olsa, tabiatı yumşaq bir adam olsa, o dey ki, öyle bir adamğa oşay, ayvanını alıp da bu, ne deymiz onlarğa, iplerinden alıp çeke dey ayvannı. Ve oğa bir zarar ketirmey. Ketirmegeni içün, dey, o ayvan onıñ aytqanı yerge barır, der. Çapsa çapar, taş üstüne barsa, taşqa basar, barar o, dey. Amma onıñ sebebi nedir? O yumşaqlıqtır. Qaç kere Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem yanında insanlar yañlış ete edi. Yañlışlıq ete ediler. Sahabiler, Uu, onları şimdi yandırayıq, ne eteyik dep qarşı çıqsa da Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, Toqtañız, toqtañız, etmeñiz, dey edi. Mına tüşüniñiz ki, mına aqlımızğa keldi, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında böyle mescitte adamlar otura, er kes ibadetini ete, belkim cumadır, aqlımda şimdi yoq, amma bir tane adam kele uzaqtan, bedevi degen, kerçekten, yani çölde yaşağan insanlardan, pek az körüşken insanlardan kele ve Endi bağışlarsız meni, bilesiñiz, camide alıp da pislik yapa degende, endi anda siye endi, nasıl aytayım başqa türlü. Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamlar, Hüy, sen ne etesiñ? demege başlağanı vaqıt, Toqtañız, dep buyurdı. Toqtañız, işini soñuna qadar yapsın, ondan soñra bir qopqa alıp da tökersiñiz, amma alıp da sögmek, qavğa etmek olmaz. Bazı vaqıtlarda Şaşam men. Mına biz mında kelemiz camige. Bazı vaqıtlerde keleler yaş balalar ya da bir başqaları, degen dayın. Dinni bilmegenler, endi bizim aramızda çoq bilgenler de bar. Ve öz aranda laf eteler, deyler, a, birisi, dey, keldi, dey, menim ögümden keçmek istedi, dey, men böyle bir yandırdım, o aylanıp ketti, dey. Ya, olmaz, ağalarım. Olmaz! Sen alıp da onı yandırğandan soñ, o ketkenden soñ, o balaçıq bir kere daa camige kelmez, ya? Bu, sen nenen quvanasıñ, sen nasıl bir iş yapasıñ? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç bir vaqıt öyle bir şey yapmağan edi. Ki bu sebepten sebep. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya arañızda er vaqıt balalar olsun, balalar olsun dep ayta edi. Uzaqtan kelgen, o vaqıt bu Vizantiyamı nasıl aytarlar, o taraftan kelgen posollar Hazreti Peyğamberimiznen sallallahu aleyhi ve sellemniñ Körüşecekler, körüşkenleri vaqıt qapığa bir adam qoyalar sahabiler, yani pek müim bir laflar olacaq. Ve Hazreti Hasanen Hazreti Huseyn, Hazreti Peyğamberimizniñ torunları keleler. Ya içerige kireler, qoymaq istemey o adam, dey ki, balalarnıñ ne işi bar, kirsinler, dey Peyğamberimiz, ya, öyle şey yapma. Kirgenden soñ ana balaçıqlar añlamay da, qaydan añlasın, er kesniñ torunları bar, balaları bar. Başlaylar Peyğamberni sevgenleri içün üstüne tırmanalar, ne eteler, birisi alıp da Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellem üstüne, kene de aynı misalge bugün bağışladıq, kene de siye degendayin, amma Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hu, alıñız, çekiñiz demey. Sahabeler, dey, biz bunı bir alayıq dep tırışmağa ket, tiymeñiz, dey, tiymeñiz, tiymeñiz, mına bunı avuştırın, ana, yuvuñız anda, ketiñiz, başqa urbada yoq, bir sıqıntısı yoq, dey. Amma bizde bugüne-bugün öyle bir şey olsa, mına epimiz musulmanmız. Epimiz o terbiyada, o ahlâqta, o añlayışta olmaq kerekmiz, amma inanıñız ki, men özümden başlayım, öyle bir şey olsa, o-o, bir açuvlanasıñ, o-o, o-o, olmaz, falan filan, em apay qabaatlı, em yanındaki qomşu qabaatlı, er kes qabaatlı, bir tek men qabaatlı degilim yani. Amma, amma öyle olmaz, ağalarım. Öyle bir añlayış İslâmğa ters. İslâmın, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bergeni, bizge ögretkeni yolğa ters. Çünki musulman adam kerçekten yumşaq olması kerek. Bazı vaqıtlarda biz, madem ki bunlardan başladıq, devam eteyik. Meselâ, bazı vaqıtlarda biz pek aqıllımız, endi yaşlar ne ola, bizde er vaqıt qartlar qabaatlı. Qartlar yahşı bilmey, onlar dinni bilmey, onlar dalil bilmey, onlar bilmey, bilmey, bilmey. Yapqanı er şey qartbabalarımıznıñ yañlış, yañlış. Bir tek biz eñ doğru biz bilemiz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, Dey ki, siziñ arañızda bu qartlar olmasa, başıñızğa taşlar kibi musibetler, taşlar yağacaq, dep buyura. Bir. Ekincisi, eger kerçekten bir yañlışı bile körsek, e, bizde ne ola? I, toqta, sen yañlış etesiñ, bu, bu, bu olması kerek ve bunı da alıp da çıqıp da bir cemaatnıñ ögünde aytsam, hani ne qadar men bilgili olğanımı kösterem, işte, Raim oca çıqtı cemaatnıñ ögünde, dey ki, a, sen böylesiñ, böylesiñ. Yoq, ağalarım, İslâmğa uymaz. Ve bunı eñ mına Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ayttım ya, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem onlarğa bu qadar bir yani rahatlıq berdi, amma o onları yetiştirdi. Bir keresinde Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin kiçkene balalar endi yüreler caminiñ yanında deyik, mecidin yanında o vaqıtlarda bir tane qartbabay abdest ala. Yaşı büyük bir adam. Ve abdest alğanı vaqıt adam bilmey. Bilmegeni içün çoq şeyni yañlış ete. Yani bilmegeni içün yañlış ete. Endi tüşündiñiz ki, yani anda Raim oca olsa der ki, ey, toqta, ey, ağam, öyle olmaz, ana, mına, böyle, bu olmaz, bu, bu sayılmay, abdestiñ yoq, namazıñ sayılmay, bu sayılmay, bu sayılmay dep başlanır. Yoq, ağalarım. O kiçkene balalar Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ terbiyesini körgen torunları ne eteler? Alalar, onıñ yanına oturalar ve ekisi de abdest almağa başlay ve oña aytalar ki, Qartbaba dey, sizden bir şey sual soracaqmız, mına ekimiz de abdest alamız da, siz bir baqıñız dey, qaysımız daa doğru, daa güzel bir şekilde abdest ala dey. Baqıñız, siz aytıñız dey. Ve ekisi barıp da abdest alalar, o qartbaba baqa, baqqandan soñ dey ki, vallahi dey, men siziñ qadar bilmeyim dey, baq, siz ne güzel alasıñız dep, amma maqsat nedir? Maqsat, yani o şekilde bir ögretmek, kimseni canı avurtmadan, kimsege yalan aytmadan, yaman söz aytmadan, kimseniñ köñlüni sındırmadan. Ey, ağalarım, bilemiz, yani kerçekten din boyunca er vaqıt bağışlamaq kerek deymiz. Amma musulmanlar arasında deymiz ki, meselâ, üç künden daa ziyade bir-birine açuvlanmaq olmay deymiz. Amma kim ne aytarsa aytsın, mına şu yürek degen şey de o qadar müim bir şey ki, Yani alimlerniñ aytqanı kibi, dey, sen menim, dey, qollarımı sındırsañ, ondan soñ, dey, men seni qucaqlamağa da istesem, zor, dey. Ve bunıñ yanında güzel ahlâq degen şey künümizde müim olğan bir şeyni de aytmaq isteyim. Bu da husn-i zan, ağalarım. Sui zan degen bir şey bar, bir de husn-i zan degen bir şey bar. Husn-i zan degen şey biz, yani başqasınıñ Ayıplarını qıdırıp da qarıştırmaq, arqasından laf etmek, ne bileyim, kirnen oña tökmek meselesinden daa ziyade özümizge baqmaq kerekmiz, bir. Ekincisi, kerçekten müslüman qardaşımız haqqında olsun, başqalar, yanımızdaki insanlar haqqında olsun biz güzel tüşünmek kerekmiz. Onı özümizge ögretmek kerekmiz, çünki yamanlıq tüşünmege kelgence, o, bizden yahşısı yoq öyle. Bir laf aytarmız, onı oñğa çevirip te, ondan soñ aylandırır, aylandırır, er keske yetiştirimiz, a, bilesiñmi, anda bir adam öyle yaptı. Ve bu, açıqça aytayım, bu böyle bir tüşünce bar ki, biz İslâmda bir tane adam hata yapa bile, er adam hata yapa bile. Amma nasıl ola, bir adam hata yaptımı, yerge tüştümi, Ya musulman adamı Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanına köre, kerçekten de biz oña yardımcı olmaq kerekmiz, qoldan tutıp, köterip, doğru yolğa qoymaq kerekmiz, alıp da tek tekmelep öldürmek degil. Amma bugüne bugün baqamız, ah, mına o adam öyle bir laf ayttı, dinimiz boyunca bu şirktir, yo bu bidattır, yo bu kâfirdir, öyle aytqan adam dinden çıqar degen laflar. Ya bu, sen ne yapasıñ? Sen o adamı zaten alıp da doğru yolğa qoymaq yerine öldüresiñ. Öldüresiñ. Ya o adam kâfir dep o dünyağa barsa, saña ne qazancı bar? Ya saña bir yahşılığımı bar? Yoq! Amma sen o adamnı qorçalasañ, doğruyu güzel bir şekilde, aydınlatqan bir şekilde añlatsañ ve o doğru yolda olsa, güneşiñ doğup da batqanı er şeyden daa hayırlıdır seniñ içün. Bunı Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta. Başqası aytmay. Peki, bizlerge ne ola biz o halalarğa tüşemiz? Biz ne içün bizni alâqasız etmegen şeylerge o qadar müimlik berip, o, bütün işte laflarımız, öşeklerimiz, o böyle, bu böyle, bir tek alıp da bilmegenimiz meselelerniñ arqasından çapmaq bile bizge günah olıp yete, ağalarım. Amma bu ahlâqımıznı boza, bu ibadetlerimizni boza. Ne içün? Çünki o yapqanımız, ahlâqiy taraftan yapqanımız meseleler ibadetke de bağlı, imanğa da bağlı. Mında bir noqsanlıq olsa, bir topallama olsa, bunlarda da bir topallama bar. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura, ne ayta? Namaz yamanlıqlardan qorçalar. Orazada yalan aytmağa olmay dep buyura. Saysam bitmez. Amma bunları yapsañız, o ibadetlerniñ de qıymetlerini ne yapasıñız? Kerçekten bozasıñız. Ve Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ kerçekten bir güzel hadisi bar. Ayta ki, mına güzel ahlâq aqqında pek güzel misal, mına şu anda qarlar ere de, buzlar ere degen dayın etrafta. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, Güzel ahlâq Dülberlikler, yahşılıqlar, mına suvnıñ, sıcaq suvnıñ nasıl buzlarnı eritkeni kibi, aynı şekilde de, dey, mına güzel ahlâq, dey, insanı cennetke alıp bara, dey. Nasıl ki bu sirke, sirke degen, yani uksuz, nasıl aytayım, bar tatarcada sirke degen bir laf, amma bilmegenler olur, uksuz degen şey eger, dey, balğa qoşsañ, dey, nasıl ki balnıñ tadını, sıfatını bozğanı kibi, yaman iş de, dey, kerçekten ahlâqnı bozar, bu da cehennemge bir yol açar, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onıñ içün musulman degen adam kerçekten de güzel tabiatlı olması kerek, kerçekten de bunlarnı unutmaması kerek. Pek ziyade bir şey kerekmey. E, baqqanımız vaqıt, zekât olsun, başqa-başqa sadaqalar olsun, bütün ibadetler kerçekten de Allahu Tealânıñ razılığını qazanma yolunda bir yahşılıqtır. Mına, çıqasız mına, yüz kümüş taşlaysıñız, pek balaban yahşılıqtır siziñ içün. Allah qabul ve mabul eylesin. Amma o bile olmasa, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tane formula bizlerge ayta. Ne dey? Tebessümüke fi veçhi ehike leke sadaqatun. Yani, Qardaşıñnıñ yüzüne külümsemeñ bile saña nedir? Balaban bir sadaqadır, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onıñ içün böyle asıq suratlı olmaq, er şeyni begenmemek, er yerde qabaatlıq qıdırmaq, başqa şeyler etmek, ağalarım, doğru degildir. Ebu Hanife, radiyallahu anh, bir kün onıñ bir qomşusı bar eken, er vaqıt sabah namazına barğanı vaqıt, sabah namazına barğanı vaqıt, O da içe, yırlay, hıçıra eken. Ebu Hanife rahatsız ola, yani ketip de böyle camige barğanı vaqıt böyle bir qomşuñ olsa, yahşı degil. Ve amma sabır ete. Bir, bir qarşılıq, bir yamanlıq degen şey yoq. Bir kün keleler o vaqıtlarıñ militsiyası, bunı tutalar, alıp keteler. Ebu Hanife bunı eşitkenden soñ çapqalay endi. Çapqalay dey ki, taşlañız, dey, bu adamnı, taşlañız, dey, rahat bıraqıñız, dey. Ya, dey, ne içün, dey, bu qabaatlı, dey, biz onı boş yerine tutmadıq, bu qabaatlı, dey, öyle bir mesele yapa. Ebu Hanife ne ayta, o, dey, kene de menim qomşumdır, dey. O adamnı ala andan, a bu adam bağıra, ne de, ya bunlar maña böyle etti, maña yazıq etti, özüni qabaatlı körmey, mına, militsiyanı qabaatlı köre, er kesni qabaatlı köre. Ebu Hanife onı atına oturta, özü yavaş-yavaş onı evine alıp bara. Evine alıp barğandan soñ, yolda ketkende bir laf da aytmay. Böyle tazirlemey, sökmey. Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ, yani Zeyd degen bir nesi bar edi, eñ başta ırğatı deyik, ve o Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge on yıl çalışqan edi, on yıl çalıştı. Ve çalışqan vaqıt da ayttı, Hazreti Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, on yıl içerisinde bir kere maña tazirlemedi, azarlamadı, sökmedi, dep buyura. Ve Ebu Hanife de bir şey aytmayıp kete, bu, o, oğa sögüne, buna sögüne, bu qabaatlı, o qabaatlı, sen qabaatlı, at qabaatlı, er kes qabaatlı. Ondan soñra Ebu Hanife ketire onı evine doğru, dey ki, ağam, dey, mına, seni, dey, mına, evine ketirdim. Evine ketirdim, barmı mında bir qabaatlı? Adam özüni tekrar aya, keçedir de şu sarğışlığı. Ey, dey, bağışla, dey, qomşum, dey, amma bundan soñ, dey, men ağzıma bir damla onı almaycam, dey. Başqa bir damla almaycam, dey. Başqa bazı rivayetlerde aytıla ki, kene de içkini taşlap olamağanı içün o yerden köçe. Oğa soraylar, ne içün köçesiñ, dey. Men, dey, bu adamğa qomşu olmağa lâyıq degilim, dep buyura, Ebu Hanifeni qast etip. Hani tüşüniñiz ki, bu güzellikler, bizim yapacaq şeyler o qadar müim. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mına qomşu vaqtı meseleler haqqında añlatmağa başlasañ bitmez. Nedir? Qaç tane kişi qomşulara ne qadar yamanlıq etti, yahudiy apayı olsun, başqaları olsun, kerçekten, kerçekten. Onların qurtulışına vesile oldı ve ve kerçekten de pek müim bu meselelerde, özüñiz bilesiñiz. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yahşılıq sayesinde ne qadar adamnıñ qurtulışına vesile oldı. Qaç tane adam o Peyğamberi bilmegenler bile aş ketire o soqur adamğa, ondan soñra o soray dey, ya bu adam ketirmez oldı, o adam kimdir dep, Peyğamber olğanını ögreneler, yamanlıq aytalar oğa, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yahşılıqla onlarğa qaytara edi. Ve bu yahşılıq kerçekten bütün qapılarnı aça, ağalarım. Bütün tatlı dil olsun, yahşılıq olsun, bütün qapılarnı aça, em siziñ köñlüñiz rahat tapa, Allahu Tealâğa yaqınlaşqanıñız içün, em de yanıñızdaki er tarafı aydınlata. Onıñ içün qattı olmayıq. Öz balamızğa olsun, başqasına olsun, öyle olmaq kerekmeymiz. Bir keresinde Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında, bilesizmi, Peyğamberimiz ne ayta? Bir keresinde bir tane bala ala, birisiniñ bağçasınıñ yanından keçe. Keçkeni vaqıt bu hurma, onda hurmalar daa ziyade, teregi tura. Ve o bala alıp bir taşnı yandıra. Yandıra, anavdan tüşken nelerni aşay. Soñ anav saibi tuta bu balanı, Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına ketire. O, soqup sallap degendeyin, Peyğamberge dey, mına bu maña zarar berdi, terekten dey, böyle, böyle etti, taş attı, tüşürdi. Peyğamberimiz ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem? Tiyme oğa, dey, tiyme, balaçığım, neçün öyle yaptıñ, açtım, dey. Yahşı, dey, baq, dey, sen taş atma, dey, taş atma o terekke, amma yerde mutlaqa anda tökülgen soyları bar, onlarnı aşa, dey. Yani kerçekten bir yahşılıqnen bir yol köstere. Yani biz de musulmanlar olıp bunları, bu misalleri unutmamaq kerekmiz. Misaller pek çoq, onları da alıp da kerçekten öz-özümizge ve yaqınlarımızğa yaşatmaq kerekmiz. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Meselâ, bir degen bir qavram bar. Yani Quran-ı Kerimde ve yardımlaşıñız birde ve taqvada, Allahtan qorqmada yardımlaşıñız dep buyura. Nedir o bir? Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellem bu bir degen qavramın ne olğanını sorağanları vaqıt, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlâqtır dep buyurdı. Kerçekten güzel ahlâq degen şey, eñ başta Allahtan qorqmaq. Yapqanımız er şeyni Allahu Taalânıñ körgenini, eşitkenini unutmamaq ve oña köre areket yapmaq. Bu dünyada çoq kişini aldata bilirmiz ve kerçekten belkim olar bilmezler, amma o hiç bir vaqıt bizim yanımızğa kâr olıp qalmaycaq, ağalarım. Kâr olıp qalmaycaq. Endoneziya degen bir dane balaban bir devlet bar şu anda ve öyle sorasañız, yazsañız er er vaqıt aytar, yani dünyanıñ eñ böyle balaban musulmanlar eñ çoq olğan bir devlettir. Amma bilesizmi, o devlet musulmanların, tucarların kelmesini, cenknen degil, başqa bir şeynen degil, o insanlarnen kelip te güzel muamele yapmalarınen oldu, çünki onlar aldatmadı ve o devlet büs-bütün musulman oldu, ağalarım. Tüşüñiz ki, ne qadar balaban savap qazandılar o adamlar. Amma qaydan o qaynaqlana? Yoq, men insanlarğa güzel körüneyim, yoq, men işte onların musulman olmasını isteyim degen şeyden degil. Bir keresinde Hazreti Ömer radiyallahu anh, yañlış hatırlamasam, bir keresinde bir ukaz bere, dey, bir ne, qanun çıqara, dey, sütke, dey, sütke, dey, su qarıştırmañız. Bilesiñiz, işte, köylerde endi tekrar süt ziyade körünsin dep, su qoşa, qoşalar. Amma dinimiz boyunca pek balaban bir günah olmay bu mesele. Ve Hazreti Ömer dey ki, sütke qoşmañız, dey, sunu. Ve Hazreti Ömerniñ böyle bir adeti bar edi, o gece vaqıtlerinde ne ete, aylana edi. Aylanğanı vaqıt bir eşite, bir tane apay qızınen beraber, apay sütke su qarıştıra ve qız ayta, anam, yapma, etme, dey, yani mına Hazreti Ömer ayttı, olmaz öyle mesele, yapmañız, dey. O da ayta eken, Ey, men de onı eşittim de, Hazreti Ömer bu saatten, dey, qayda körecek, qaydan bilecek, sen qulaq asma, dey, bir şey indemeyip yapa ber, dey, menim aytqanımı, dey. O dey ki, yoq, olmaz, dey, Hazreti Ömer eşitmese de, körmese de, Allahu Teala er şeyni eşite, er şeyni köre, dey. Onıñ içün bunı yapmaycam, degenden soñ, o rivayetniñ de devamı, Hazreti Ömer, radiyallahu anh, o qıznı böyle kerçekten güzel ahlâqlı olğanı içün de, güzel ahlâqlı bir adamğa, nu, apay olıp ala degen dayın. Öyle bir meseleler. Onıñ içün bu güzel ahlâq, güzellik kerçekten çoq buzların erimesini, çoq yamanlıqların keçmesini ve kerçekten de insanların insanlar haqqında böyle bir-birine farqlı baqmasına ne oldu? Sebep oldu. Biz de musulmanlar olaraq er daim aytam, bir topraq kibi olmaq kerekmiz. E, yamanlıq ete bilir birisi, biriñizge Allahtan bir sınavdır sizlerge, amma siz yahşılıqnen cevap bermege tırışıñız ki, Hem Allahu Teala razı olsun, em de inanıñız ki, yarın bir kün bu adam bu yahşılıqnı añlar. A bizde yoq, biz, yoq, o maña yamanlıq etti, men onıñ qapısına barmaycam, netmeycem. Hazreti Peyğamberimiz Ebu Cehilniñ qapısına yüz kereden daa ziyade barğandır. Ebu Cehilniñ oğlu İkrime, İkrime degen bir adam, bilesizmi, yapmağanı yamanlıq qalmağandı Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge ve İslâm dinine. Amma ne vaqıt ki Mekke alınğandan soñ, Mekke alınğandan soñ, kelip de böyle İkrime kele anda, kelgeni vaqıt Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem demey, O, men saña öyle yapacam, böyle yapacam, dey. Ne güzel bir adam kele, dey, ne güzel bir atlı kele, dey. Bunı eşitken İkrime bilesizmi ne ayta? Dey, bugüne, dey, ne qadar men İslâmğa zarar ketirgen olsam, bundan soñra, dey, o qadar da İslâmğa yahşılıq etecem, dep buyura. Muhterem ve aziz cemaat, yani güzel ahlâq pek müim. Şimdi ezan oquldı. Aqlıma böyle bir şey keldi. Bilesiñiz, ezannı Hazreti Ömer ve Zeyd bin Sabit degen sahabeler tüşünde körgen ediler, Hazreti Peyğamberimizge kelgen ediler. Ve o vaqıt Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aslında Zeyd bin Sabit belkim özü oqumaq istegen edi içinden böyle, amma Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ne ayttı? Bar dey Bilâl, Bilâlğa sen ayt, o ezannı oqusın dep, yani Zeydke aytıp o şekilde yaptı. Ne içün? Hem onıñ göñlüni aldı, hem de bu ezannıñ böyle güzel bir şekilde yañramasını bizlerge nasip eyledi degen dayın. Onıñ içün inşallah mına bizde mında Qırımda er vaqıt bu güzel ezanlar yañrasın. Bizge de Allahu Teala hiç bir vaqıt imandan, doğru yoldan, güzel ahlâqtan cümlemizi ayırmasın. Allahu Teala yapacağıñız ibadetlerni, cumalarıñıznı qabul ve maqbul eylesin inşallah. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Sallu ala Muhammed.